My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, Sonkamange CCP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Sonkamange CCP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Matthew 27 verse 1. Ndipo ndilegeze pa verse 5. Matthew 27 verse 1 kulekeza 5. Yudasi adzipachika yekha. Ndipo kudzamma mmawa ansembe akulu ndi akulu anthu onse anakhala upo wakumchitira Yesu kuti amuphe. Ndipo anammanga iye, namuka naye, nampereka iye kwa Pilato kazembeyo. Pamenepo Yudasi yemwe anampereka iye, poona kuti anatsutsidwa kuti afe, analapa nabweza ndalama zija za siliva 30 kwa ansembe akulu ndi akulu, nanena, ndinachita koyipa ine pakupereka mwazi wosalakwa. Koma iwo anati, tili nacho chiyani ife, udzionere wekha. Ndipo iye anataya pansi ndalamazo pakachisi, nachokapo, nadzipachika yekha pa khosi. Amen. Lola Ambuye mawu anu kuti abwere monga mwafunira pa ana anu ndi atumiki anu, popeza mudziwa chosowa chathu nyengo ino, ndipo kuti inu mawu anu udzayankhula za chosowa cha nyengo imene anthu anu ali kudutsamo. Ndifake simonga mwakungonena chilichonse ayi, koma monga mwa mzimu ndi nyengo imene tidutsamo ndi machiritso amene tiwapeza kuchokera m'mawu anu. Ndifake mukule ife tichepe pansi pa dzanja lanu lamphamvu, mu dzina la Yesu. Amen. Ndili kuchula moto wa chiphunzitso cha tsiku la lero kuti kupambana sindiwo mapeto a chigonjetso. Number 1. Kupambana sindiwo mapeto a chigonjetso. Success is not final. Number 2. Kulephera sindiko kufa. Failure is not fatal. Kulephera sindiko kufa. Koma kuyesabe ndi kuyendabe ndiye chifunika. Koma kuyesabe ndi kuyendabe ndiye chifunika. It is the courage to continue that counts. It is the courage to continue, to try again, that counts. Tikudutsa munthawi imene mayeso a form 4 atuluka ngati gawo loyamba, ndipo ena takhumudwa pamodzi ndi wana wathu malingana ndi nyengo zimene adutsamo. Ena takondwera pamodzi ndi wana wathu malingana ndi kupambana kumene apambana. Ena sitidakhumudwe kwambiri, komabe sizidachitike monga mwa chiyembekezo chathu. Komabe kupambana si kukhudzana ndi sukulu yokha. Kupambana ndi kulephera kuli magawo ambiri moyo uno. Ena ali kuyenda moyo opambana wapabanja. Ena ali kuyenda moyo wolephera wapabanja. Ena ali kuyenda moyo wopambana wa health kapena kuti thanzi. Ena ali kuyenda moyo wolephera kuthanzi. Ena ali kuyenda moyo wopambana kuntchito kwawo, makampani awo they are flourishing, akupita kutsogolo. Pamene ena akudutsa mchigwa ndithu, mumpingo mmodzi, mmakukamu, mumsika. Ndipo wena ali kumamva kukhutira ndi moyo wauzimu kumene ali kudutsa kuti zinthu zikuyenda kwabwino, osati kuti alibe cholakwa. Koma ena akudziwa mdima waukulu umene ali kudutsamo moyo wauzimu. Zonsezi zimagona nyumba imodzi. Kupambana ndi kulephera
kumakhala mudzi umodzi, kumagona nyumba imodzi. Kumene kumachokera chipambano nkomweko kulephera. Kumene kumachokera kulephera ndi mudzi omwewo umene mumagona chipambano. Ndi chifukwa chake anthu amudzi mwanu momwemo mdziko lomwero ena adapambana moyo wauzimu, ena adalephera. Otuluka mudzi momwemo wina adapambana pa maphunziro, wina adalephera mudzi omwewo, wina adamba business idatheka mudzi omwewo, wina idamukanika banja lomwero. Ana munthu mmodzi yemweyo, ena adamvera ena osamvera, chifukwa kugonjetsa ndi kugonjetsedwa zimatuluka nyumba imodzi. Nkomwekobe malake nkomweko amangwa zipinda zake nzomwezo, mudzi wake ndi umodzi. Success and failure comes from one home. Ifake simungathe kusiyanitsa kupambana ndi kulephera. Ndimafuna ndinene motere pano kuti Petulo ndi Yudasi amachokera nyumba imodzi. Ponyengo simene adadutsamo pa nthawi imene Ambuye Yesu adaperekedwa sizosiyana. Ndipo anthu awiriwa onsewa poyamba adadutsa nthawi kupambana chifukwa onsewa anakhala qualified disciples of Jesus. Anali ophunzira Ambuye Yesu. Adadutsa mwayi waukulu wokusankhidwa pakati pa chikhamu cha wanthu kuti ophunzira Ambuye Yesu. What an opportunity. Ndipo zimatichitikira mu njira ina kapena inzake tonsefe mu nyengo ina timayenda mwayi waukulu, mu opportunity yayikulu, mtsogolo lalikulu, mchipambano chachikulu mu njira ina kapena inzake. Kuti amene adangobadwa nkuyenda moyipa mokha ayi, zidalipo nyengo zina zosekelera inuyo mkhozo zikumbuka. Ndipo mpaka na nthawi zina mkayamba kuganizisa kumbuyo, mafika poyamba kukumbuka nyengo zabwino zimene mudadutsako ngati munthu. Nyengo zabwino zimene mkhozo fotokozera wena kuti inu mudadutsako moteromo. Ndipo Petulo ndi Yudasi onsewa adadutsako mnyengo zabwino. Nyengo zamati anthu akakumana nawo amati ophunzira Ambuye Yesu ndi amenewa. Nyengo za utumiki, nyengo za chigonjetso, nyengo za kuchitira limodzi ndi Ambuye Yesu. Mkupita kwa nthawi anthu onsewa adadutsa mkulephera. Ndipo munthu woyamba amene adadutsa mkulephera ndi Yudasi chifukwa adakonda ndalama. Kuyikonda tibwere opanda ntchito yogwira kuti ndalama. Kuyikonda pamuyeso wokuyithamangira kuti uchede ubwera mnyumba mwanga. Ndi adayithamangira ndalama Yudasi kuti mpaka nipezeke mosavuta popanda ntchito yogwira. Ndi moja inu ndi ine timawerenga kuti adagulitsa Yesu mwana wa Mulungu. Koma zochititsa chidwi kwambiri chifukwa mu nkhani zonse ziwiri zitawerengazi pali munthu winanso amene adalephera. Dzina lake ndi Simoni Petro, amene atafunsidwa ngati Yesu amamdziwa adankha kuti samudziwa. Ndipo adafunsidwa katatu ndi anthu osiyana katatu, kupatsidwa mwayi katatu wakuti apambane, ndipo iye adagonja, ndipo Yesu adapambana, ndipo iye adalephera. Adanena kuti Yesu sadamuoneko. Ndipo kulira kwa tambala kumaulula kuti chikhale chizindikiro chakulephera kwa Simoni Petro. Pangadzakhale ngati popanda umboni kuti padali chizindikiro chanji kuti malume mwalephera. Ndi anthu adzanene kuti tambala adalira ngati chizindikiro chakuti ndalephera. Ndipo Yesu tambala atalira, Petro atalephera katatu, Yesu adamcheukira Petro kuti aona ni tuzi popesa manyazali m'maso. Ndipo poonana Petro adakumbukira mawu ya Ambuye onena kuti udzandikana katatu tambala asadalire. Ndi pamene tambala azidzalira kudzakhala utalephera katatu. Koma ndimafuna ndikuwuzeni uthenga wabwino mmawa uno mpingo wa Ambuye. Kulimbikitsa iwo amene ali kudutsa mkulephera, kulimbikitsa iwo amene ali kudutsa mu zinthu zakutaka, kulimbikitsa iwo amene afika ponena kuti kuyesa kwanga ndaleka, kulimbikitsa
amene sali kuliona tsogolo ku uzimu kapena kuthupi. Pa verse 60 ya Luka 22 Bible likuti, koma Petro anati, munthu iwe sindidziwa chimene uchinena. Pomwepo iye alichilankhulire tambala analira. Verse 61, ndipo Ambuye anapotoloka nayang'ana Petro, ndipo Petro anakumbukira mawu a Ambuye kuti anati kwa iye, asanalire tambala lero lino udzandikana ine katatu. Verse 62, ndipo anatuluka nalira misozi ndi kuwawa mtima. Mawu akuti ndipo anatuluka nalira misozi ndi kuwawa mtima ndi mawu amene mukhoza kuayika mu ntchito ya continuation, courage to continue, courage to try again. Mukawerenga mbiri ya Simoni Petro pa mawu awa nkuti iye adapempha chifundo, iye adanena kuti sindingachoke, iye adanena kuti ngakhale ndalephera ndibwereranso, iye adanena kuti ngakhale ndanena kuti sindikudziwani, yambira panopa ndizinena kuti ndimakudziwani Yesu. Iye adanena kuti ngakhale ndinanena kuti sindakuoneni, koma tiziyende limodzi, tizikhalira limodzi, ndipo ngakhale adzauke kwa akufa Ambuye Yesu, ine ndidzakhala nawo limodzi ndi iye. Mawu awa sindidzakanso, koma chimene ndikuchita ine tsopano nkulira podzimvera chisoni kuti ndalakwa, koma sindibwerera mbuyo, sindili kupita kutchire. Yudasi mkulephera kwakuti wagulitsa Yesu mwana wa Mulungu, adapita kukabweza ndalama. Mkulephera komweko adazindikira kuti ndalakwitsa. Anachita iye mkulephera kwake adaona kuti kulephera kumaulula kuti munthu atha, ndipo iye adadzipachika yekha nachotsa moyo wake. Fundo zisanu zokhudza kupambana ndi kulephera. Number 1, amene mukhoza kulemba, mukhoza ulemba, amene mukhoza sungira mu mtima, sungirani mu mtima. Fundo zisanu zokhudza kupambana ndi kulephera pa mawu amene tawerengawa, popeza mawu a Mulungu amabwera mu nthawi ya munthu, ndi kudza kugwira ntchito mu nthawi ya munthu, ndi kukonza zinthu mu nthawi ya munthuyo. Number 1, kulephera ndi kupambana sakhala midzi yosiyana. Awiriwa amakhala mudzi umodzi, nyumba zawo ndizoyandikana, nthawi zina amavala zofanana, madzi amatunga chitsime chimodzi. Zimamchititsa munthu kuti apambane kapena kulephera zili mmodzi umodzi. Ndifake momwemo mumatuluka chigawenga chopha anthu, mmudzi momwemo mumatuluka fumu yolamulira mafuko. Ukwati wamanga tsiku limodzi, maukwati 4, maukwati 5, wina kutha, ukwati wina kudzatha Yesu akadzabwera. Zonsezo zotuluka malo amodzi. Faith is not the opposite of success, it's part of success. Zimakhalira limodzi, chimenechi muchigwire, ndipo tonsefe tidapatsidwa mwayi wofanana, mwayi wakuti tikhoza kulephera, mwayi wakuti tikhoza kugonjetsa. Aliyense wa ife tili ndi mwayi wofanana. Ndipo wina akalephera adziwe kuti walepherera mmudzi mmene kupambana kuona mudzi omwewo. Ndipo wina akapambana adziwe kuti wapambana kuchokera mmudzi umene kulephera kumagonanso mudzi omwewo. That is number 1. Number 2, chilichonse chomwe mumafuna chitatheka ndi kuchitika bwino pa moyo wanu, chimakhala tsidya lomwe mumachita mantha. Kumene simungafike, kumene mumati nkoopsa, kumene mumati nkosatheka, ndiko kuli tsogolo lanu. Nkhani ziwiri tawerengazi, Yudasi ali pamuyeso wakuti nchamanyazi ndine kukaonekeranso nukatulukiranso panzangacho. Nchamanyazi ndine malingana ndi mmene ndachitiramu kumakumana ndi wanthu. Amadziwa kuti nduyu amene wachita zimene zija. Ndipo nchamanyazi ndine kudzatulukiranso pamaso pa Yohane, pamaso pa Andire, pamaso pa Mariko, pamaso pa ophunzira anzanga.
nchamanyazi. Kumene Petro amaopako nchamanyazi kukaonekeranso pamaso pa Mbuye Yesu. Chamanyazi. Ine tundufuna mawu afanane ndi zimene ife tikudutsamo. Mudziwe inu za wanthu amene amalephera kubwereza pa sukulu imene adala kwa pamayeso chifukwa nchamanyazi kuti adzaoneke kuti ongwa mkulu mkalasimo, anzawo sadakhoza adapita kalasi inayi. Nchamanyazi ndi muja amasankha kuti sindingakabwerezereso sukulu yomwe chifukwa nchamanyazi azikandiona. Anzanga wose apita kalasi inayi, ine ndikuti ndakulaso aziti wangutsala yekha wa mkulu kalasi ya kaleji. Nchamanyazi. Malo amene mumaopa dera limene mumachitira nalo manyazi, dera limene mumachita nalo mantha, kumeneko ndi kumene kuli tsogolo lanu ndi dalitso lanu. Everything you want is on the other side of fear. Dera limene mumaliwopalo, dera limene limakuchititsani manyaziro, kumeneko ndiye kulufulu wanu. Ine nditafika standard 8 kachitatu, kuimba 8 kachitatu, ndidauza chimwene wanga kuti chimwene ndimaona ngati kachitatuka ndisapitilize sabata yoyamba imene wona mkalasi kulowa ine mu 8 wa mkulu ndine wose wana akamaphunzitsa mphunzitsa angu bwereza izo ndi uzidziwa kale. Pobira 8 kawiri tsunuka lowe kachitatu zoloweza osati nkutero ndiye kudali kuti ndiuzidziwa zambiri. Akati ote tikaime pamzere aliyense anene ndakatulo ya standard 8 ndikuti ine ndailoweza kale. Wose nkanena bwino ali chobwereza ichi chobwereza nchifake wakhoza kuti nnakweso alitiona bwereza ulakwa ndi chimene chimabweretsa manyazi. Ndiyene ndauza chimene anga kuti ayi ine ndipita ku deki, ndiye ndakapaka buluku nkamalaya ka uniform ku deki nkukayamba deki wiki yoyamba, wiki yachiwiri, wiki yachitatu chimene anga adandiyitana nkuti achimwene banji buluku uli muvule tikuveke nikabudula wina wa bakolo mukoloweso mu 8 mudzichepetse. Ina tsono tundimaoneka chonchi pakati pa enawo ali asadandaula nazo ngona nkupesi patali. Ndiye ine ndakabudula kabudula wa bakolo nkuvala uniform ya bigoko nkuvalaso pasi pa desk. Ndicho chaka chimene ndidakhoza kupita ku Sunday school. Popeza kulephera ndikupambana kumagona mudzi omweyo sikhala mudzi wina zili mudzi omweyo. Ndipo dera limene ife limatichititsa manyazi ndikumene kuli tsogolo lathu, ndikumene kuli mphamvu yathu. Inu simuona anthu amene amachita manyazi ndi business za mtundu wina, kuchita manyazi nkugulitsa thoba, kuchita manyazi kuotcha chipisi, kuchita manyazi nkugulitsa mtedza, kuchita manyazi ndikugwetsa magiya bokosa alole, kuchita manyazi kunyamula matumba mtauni. Chimachitika nchiyani ndi ochita manyazi chotere amakagona njala chifukwa amakhala palibe chimene alandira pa tsiku limenero. Ndunena zoona amene sadachite manyazi nunyamula matumba amabwera nkanthu madzulo. Amene sadachite manyazi kugulitsa sinjiro amabwera nkanthu madzulo. Chifukwa nchiyani? Everything you want is on the other side of fear. Chochitika nchiyani ndi Yudasi sindingathenso kukaonekera pamaso pa nzangaja, pamaso pa Yesu ndampereka uja atati wadzuka kwa akufa chifukwa ndamugulitsa ndine. Nchiyani adachita iye? Adachotsa moyo wake kutsirizitsa chifukwa kwa iyeyo kulephera ndi mpero.
kwa iyeyo failure is fatal. Ine pophunzitsa mamuno ndinena kuti failure is not fatal and success is not final. Chuchitika nchani? Fundo ya namba 3, amene adabadwapo kale akhoza kutsimikiza mmene zolephera zidawaphunzitsira mpaka kuwalozera njira yachipambano. Ambiri ife mukudziwa mmene zolephera zidatiphunzitsira kuti mpaka natipambane. Tidagwiritsa ntchito zolephera zomwezo zidatiphunzitsa kupambana. Ndipo ena inu chipambano chanu chidachokera pa kulephera, ndipo kulephera kudakuthandizani kuti mupambane. Nanga tikhoza otani tsono? Namba 4, kulephera kukaonedwa ndi mtima wokhwima kumabweretsa chipambano chosachititsa manyazi. Munthu akatenga kulephera positively, failure brings a word of opportunity. Kulephera kumayamba kutsakulira munthu makomo akupambana. Simoni Petro adala wako kulephera nkhani, ndipo kulepherako kudamzindikitsa kuti kodi nzothekadi munthu akhoza olephera, mpaka nokhoza onena kuti Yesu sumudziwa, mpaka nokhoza onena katatu mawu yoyipa yotere. Kodi nzotheka kani kulephera? Adalira misozi. Misozi imaulula mapemphero m'Baibulo. Kulira kumene adalira Petro monga mwa Mulungu kukuyimira kupemphera ndi kulapa, kuyankhula mawu onena kuti ngakhale ndalephera ndivirilira sindili kubwerera mbuyo. Kulepherako sikukhala chondipha ndi chondiletsa zonse. Fundo yachisanu, kulephera ndi kupambana. Tikhoza kugonjetsa bwanji kulephera kwathu? Number 1, tikhoza kugonjetsa bwanji kulephera kwathu? Number 1, thamanga kuchira, recover very soon. Amene mwala kwa mayeso kapena anathu ala kwa mayeso afulumire kuchira, afulumire kuchita recover. Amene banja lake afulumire kuchita recover, achire msanga, chifukwa nthenda ikakhalitsa imayamba kumudya mafupa munthu. Amene wakhoza pang'ono ndipo ngowawidwa afuna kubwereza, achire msanga, recover very soon. Don't allow questions to continue lingering around you. Amene walephera afulumire kuchira ndi njira ya ulendo wa chigonjetso. Amene walephera atani? Bwerera mulingi. Bounce back. Bounce back. Ana athu ena ife amene tili muno tidaleka sukulu osati kuti tikadaleka, koma tidaleka sukulu ifo tidalephera. Ndipo tidanena kuti popeza ndalephera ine sukulu ndingoyireka. Ena ife tidayireka business ifo tidalephera. Ine popeza ndalephera business ndingoyireka. Ena ife tidachoka pa banja ifo tidalephera. Popeza banja landikanika ine ndalephera. Maonera kuti zandikanika achititsa kuti mbiri athu kapena tsogolo athu lisinthe kaonekedwe kake, chifukwa sitidabwerereso mulingi. Muno muli ana, muno muli makolo, ndipo muli ndi ana. Ndikudziwa kuti mawiki awa takhala pa ntchito sera kuyankhula nawo ana wathu amene sadachite molingana ndi mmene amaganiza. Koma ndisanapita patali ndimafuna ndikuzindikiritseni inu amene mwapambana, inu amene mwakhoza bwino, inu amene zakuyenderani bwino zinthu. Success is not final. Kupambana simapeto azonse. Pali ma university ena amene chifukwa choti mwana adapambana form 4 ndi adapita ku university kuja ndi mtima woti ndidapambana, ndipo mdziko muno anthu owerengedwa ndife opita ku university, ndiye kumene kuja adakakhala moyo uliwonse amene angakhalire na amaganiza ngati wakonza tsogolo chifukwa topambana. Ndiye dziko limakubweretsera microphone ukapambana, ndiye dziko limakusenderera pafupi ukapambana, ndiye chokudya iwe chimachokera mmomwemo. Ndi pamene umadzadziwa dzidzidzi kuti success is not final, utajewa kale chifukwa dziko lidakuyika pafupi. Muzichita mantha ndi kupambana. Tiuze wana wathu achita mantha ndi kupambana.
kupambana kwa Simoni pomayenda ndi Yesu ndi machitachita ake pomakhala ndi Yesu adamuchititsa kuti alandire mafunso yokhwima. Iwe tikudziwa udali ndiye. Kukhala pafupi ndi zinthu zabwino kudamuchititsa Petro kuchita encounter difficult questions from people. Ndipanga khala ankaenda moyo wopambana adagonjetsa. Ndipata mbala adalira kulula kugonjetsedwa kwake. Success is final. Ndifaka mmene ali mmwamba Bible limati asikukwati pansi kuti akagwa angadzasowa mnandira. Popeza munthu akakhala mmwamba chiyembekezo chakuti tsiku linata atsika. Ndimene amayankhulira wanu kunena kwina nkuti success is not final. Tili ndi ena anoti ankamvera makolo koma chifukwa ali ku university makolo adachipa sangamvereso aliyese, sangamvera amene sayimba amene adachita business, sangamvereso munthu aliyese tsopano chifukwa ndalama zimalola. Tili ndi anthu ena amene amadzimva kuti iwo ali patsogolo pa anthu onse ndipo sangamvereso aliyese akhoza kumuchita chilichonse chimene akufuna. Tengani mawu yanga, success is not final. Pambana simapetwa zinthu zonse, moyo ukadalipo pakadali zina zoyenera kuchita to maintain success. Ndifake inu mukudziwa za wena amene adayamba bwino, ena ndi wana wathu ndikumachita basic kunkhana maphunziro popeza ndi sabinesi kenaka adakambulakwa nkumadabwa kuti zidambira poti kuti uyo ayambulakwa munthu oti ankakhoza kumbuyo popeza kupambana simathero zinthu zonse. So mamuona Petro amene adayenda mkugonjetsa adagonjetsedwa, koma chimene adachita Petro sadabwerere mbuyo, he bounced back. Ndifake mawu yanga ndi awa, mukudutsa muchiti chimene muona kuti chachititsa kuti mwalephera, bounce back, bwereraninso, yambiraninso. Ndipo china tikhoza kugonjetsa bwanji pakulephera kwathu. Number 3, phunzira kudzisamalira wekha, practice self care. Tindi anthu amene adagonjetsedwa osati chifukwa kuti chowagonjetsacho chidali cha mphamvu ayi, koma chifukwa cha iwo adadzitha mphamvu okha, sadadzisamalira okha. Ndipereka kusadzisamalira wekha ndiyambira chitsanzo cha sukulu. Sadawerenge, sadalimbikire, adapita ku sukulu nkukadzipereka kumpira nkudzipereka koopsa kusiyana ndi maphunziro chifukwa sadadzisamalire yekha. Bible limati uzikonda mzako monga udzikonda iwe wekha. Anthu amene adalephera kukhala ndi amene sadadzisamalire okha adalephera. Siwonse amene amala kwa mayeso ifene kuti mutu mwa, siwonse amene amala kwa mayeso ifene aso afika, siwonse amene amala kwa mayeso ifene kuti aphunzitse sadaphunzitse bwino. Ena amala kwa mayeso ifene kuti amalephera kudzisamalira okha. Safuna kuwerenga, kuti awerenge ndiye kuti achite kumuumiriza mpaka namuimbire beru, amulembe mu register kuti anajomba kokawerenga mpaka namugwiritse chibalo. Anthu amene amalephera kudzisamalira okha. Moyo uno munthu aliyekha amene safuna kudzisamalira yekha adzalephera. Anthu amene akatuluka kupita ku mafield kugwira mkazi aliyekha kugona naye kulephera kudzisamalira okha. Anthu otere angakhale chosunga moyo wawo chilipo, moyo wawo udzavuta kusunga kwake chifukwa sadadzisamalire okha. Moyo uno ufunika munthu atenge udindo pa iye yekha, self care. Titani kuti tigonjetse pakulephera kwathu, lunjika omwe adapambana azikuthandiza, building support network. Lunjika amene adapambana azikuthandiza. Ndipo mawu awa amveke kwa ife ndi wana wathu tikatuluka muno tikanenso zomwezi kwa wana ndi adzukulu. Kuti ulendo uno asinthe zochita, ayang'ane anthu amene adapambana aziwathandiza. Amene adalephera mbanja ayang'ane munthu amene adapambana mbanja kuti azithandizidwa. Amene adalephera pa business ayang'ane wena amene adapambana pa business kuti azithandizidwa. Amene adalephera pa moyo wauzimu asake anthu amene adapambana moyo wauzimu kuti azithandizidwa. Amene adala kwa mayeso ku sukulu ayang'ane anthu amene adakhoza kuti azithandizidwa.
imene itima ichula kuti jani, imene itima ichula kuti building support team. Izi zidzachititsa kuti tipambane. Kutsiriza kwake pa nkhani nkotani, kulephera ndi mbali imodzi ya moyo. Tosefe munjira ina kapena inzake timalephera ndithu, koma kulephera kusamatichititse kuima. Kaya ndi mayeso, kaya ndi ulimi, ntchito, utumiki, mbanja angakhale mmodzi. Tidziwa kuti kulephera sinthu chokumbukika ayi, kapena kuti chinthu chabwino ayi, chokhumbirika ayi. Kulephera sikwabwino kwa aliyense, koma chimene tiyenera kuchita tsono nkuti tikalephera tivomereze kuti talephera. Tisakhazikike pakulephera kwathuko, tichire msanga tichokepo mmenepo poti tidalepherapo. Tifufuze chomwe chinatilepheretsa kuti tikonze. Tsoka lake umakatchula zinthu zina zoti sizidakulepheretsa ndi zimenezo. Ndidalephera sukulu chifukwa aphunzitsi ankabwera mochedwa mkalasi. Kumatchula zinthu zina, ndidalephera ulimi chifukwa mbali kwathu aganyu ankasowa. The lack of planning. Zinthu zina zimene timazichula sizidzakonza kulephera kwathu. Ndifake munthu apeze chisomo chakudziwa chimene chidamulepheretsa. Tisagonjere kuchiopsezo chomwe chimabwera ndi kulephera. Don't yield to the forces of failure. Osagonjera mpaka na kuvomereza kuti basi ife dalephera ndizatele mu basi ife momwemu. Osagonjera kuchiopsezo chimene chimabwera ife yakulephera. Kumakani kutuluka nyumba anthu amati ndalephera, kukanika kutuluka ukanikubwerera so ku skulu atipopesa ndidabereka anthu asikanena kuti ndinjembere ndulu yamwitsa ndaloke form 1 ndakambira so form 1 ndi mujana amasiye kwasira amayi ako mwana kumsira amayi wako ukalowaso mkalasi chifukwa you are not yielding to the forces of failure. Ndipo potsiriza kulephera kumatithandiza kuti tizindikire kuti kupambana sikubwera mophweka, komanso sikufunika kuti kubwere mwachidole. Mulungu akoma mtima ndokhulupirika atithandize tonsefe nyengo ino pamene tikusowa healing pa zinthu zotere, ndikuti ife pamodzi ndi ana athu tikhoza kukhala bwino munye imene zinavuta ndikuzikonzanso msanga. Ndipo Mulungu akoma mtima ndokhulupirika sadzang'ana kumbali popeza osunga Israeli sagona tulo. Onani pakudzuka Yesu m'manda adamuyitana Petro kodi ndikonda? Ali ndikukonda ani? Dyetsa nkhosa zanga. Nkadangodzipha munthu ngati Yudasi ukadangolakwa ona moyo umapitirira. Udalephera koma kubwera ndikulimbika zakuchititsa kuti ukhale chimene uli lero. Mabwana mukuwaonawa enawa adala kuwiri mayeso. Mabwana tikuwaonawa mabizinesi yawo enawa adabwera ngongole udzala ndamanyumba kudzala ndakatundu, koma sadabwerere adapitirizabe. Ndipo chabwino wabwera ndifako asabwerera mbuyo. Kulephera sikufa, ndipo kulephera ndi kupambana kumagona nyumba imodzi. Momwemo tikhoza kupeza chipambano, momwemo tikhoza kupeza kulephera. Ndifake pemphero lathu likanena kuti nyumba mwathu Ambuye pesa zoyipa ndi zabwino zikhoza kutulukira momwemo tionetseni njira yabwino. Ndipo mbanja mwathu kapena mu mpingo mwathu chipambano. Ana ndadzukulu ndapezi amene alephera tisataye nthawi nyengo inoyo kwanyoza ndi kwadzudzula ndi kwatchulira zambirimbiri zimene zalepheretsazo. Koma tsopano popeza tinayankhulapo ziwiri zitatu akati tidzuke nawo limodzi ndi kuyenda nawo limodzi, ndipo mudzaona inu tsiku lina omwe amene alepherawo ndi amene adzakhale mabwana ndi amene azidzalamulira, chifukwa tsiku lina adzakhoza kukulephera komweko idzangokhala mbiri adzangotifotokozera kuti adalakwa. Lero Petro akhoza kutifotokozera ndi daka Yesu, koma pa thanthwe ili Mulungu adamangapo mpingo wake. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.